nang litum berta ke piadom han coro lo nang litum da ke wang pot ini nang litum han ke hang nang ko ka theke la pohelo atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha lahorijan anatulo ne pilone kedam amasi halatum boru atum pen mes kosari atum men char de prat de lagani tum kadu ita ili tum kadu ita theklong hurlo aprang ke Agustin Kramsa si kaibong ke en paprang lama thala boru pietum Agustin Kramsa panar de prat amat Agustin Kramsa tahala boru pie pan ardep dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kachar dep ke lage pupu sita chok chelo lage ni tum ning dok de jok ta ning dok de muthela song bong la boru ta ho ka du etum hanta naga ta ho ka du etum handa ni li si long le pi varet pu si ge pu long le ge pi ge lage long le ge jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin Kramsa se ge cho jor po lamang etum arju long hur lo ka du eta la si eke market pu pin eta ge do ilo la so lamang etum arjulong labang ge ahok he ma labang ni lipudaming tum te sita labang ge chethan hur kai kita dapu akoi son bang ge long le jong si nili si kipi pulotang te long le ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apanda piun e ke jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council dum nang dodun klip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinongin nelige cho phonun de pin lo dada lage la non NGO APHLC po chikrong NGO tu la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council tum si lake hala non apata vepin pen atum hanse taka pedolo pata vepin esonalam aku pudam tu nangji laka pe doge lage council tumse pe dolo forest arlota alang litum je pe dolo alang litum jong si chini ponde eviction pe pon loklem klede lage forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare klede pulatante forest village pu declare to that apike arona ting men declare to that apike lage pedolong yi mene gali pedolong ji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pulotan de alang litum eviction nangji lage jok amonit apan sita melo lapen lason forest area lapen border longle ba encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nili tum ki puge la sorkaria long le long mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just se met Bangladesh pen ke wang Bongo senas la pen Bihar senas atum hei hui la tunge tribal da galilo la tunge kaum tribal area ga nang dodon long le la tum han eviction nangji PGR, VGR along le along pen eviction nang yipusi il tum pu bom lo la non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ning jehan 2015 ningkan man si ni tu 15 tasu selo aropom ha 14 malom jakka sut pen nai tu ning jelo la bange ni liamata ning jelo ketok mata pidun bom lo lage alang li tum pia polo eviction jete non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum hala daksi ke dam atheman ni liga chinia tenge along leka cerai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si hala dakpan si ke plum kang tum chak pu si pu alang litum pia polo la railway line keng keng an bang cerai lap lo tribal ka tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo la tum han plum nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbil long damra la VGR long lepen la bongo senas tum han plung et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala keronia long damra VGR long lepen la Bihar senas tum han plung et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porgom alang litum long si dolo te aku chu jor thole po alang litum la chu jor long le de apos aningi teacher bonon laga nili panai bok ya kam ke thang daga lilo laga misa alam lo laga hok he alam lage kapachu bay rata tum han kapachu bay lage nili thuge long le thuge jog hana jor long le pin lam ning hok ta ke nam bote nam long lu ke jor ma ke ni jog hana jor long le lang non anta khotia na tu ta jor long le ning hok ta jor long le nili ke akola tum pan do nangi wang nangi puta nili le ke puli aprang si la tum nang dolo gente alang litum chini lo gente nilitum non tribal unity ke nangji pu athesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ke wang tang atu pu banglata non a kopi wang tu bom nai pule ni tum pu ali naga tum hanta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum la ke dolo po se non a pi wang tu et nangji pu bang ni tum kroi krip po la ke ni tum putip lo la ke alang litum mangta ben alang litum ta lata kroi lo la solam ta do tip anon si wang bom ji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nilu pu nili aprang da pulo dagle ningi chot kali ha kokrojar ge hota nili boro tum man pu lage athima boro tum piposi nili pu alang li tum han kang hon posi nili boro tum han wang bom nang nilu pu ko puson na kang hon thike BTC area arlo Boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra prive boro tu halada amen si boro len lo boro len da li lo halada alang li tum yong si dak kar byang long chot kali along ka pre dam tu bom lo polete halatum ke halaga minority che plan tu bom le po adet kivir po halatum ta la si non la boro tum dak nangi katware jong si akimi ta nang kat pulote lage hala non BTC ka solai dum ke tek thea pot la lage alang li tum ke tek thea hala tum BLT accord la pe non api BTR accord pe ne ke to ke tek thea pot alang li tum ta seta hala le ason ka prelo alang li tum alam lo seta non amat ke nitum APHLC abinong political party atum ngan nitum pulo boro tum tribal tum an ke chelang pen nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pole ni tum ki pukali la thuke aki miwang not pole ke putu aki mia tribal dak wang not pole ni tum ki pukali la ke mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo se na tum hala tum jong si do long pudante itum tribal tum aprang men ke do bom tum han do nang ne pu si li ki pu me po lage hala bongo sena tum bihar sena tum ke tribal kali ala tum ke tribal areas nang do long li la pe ne li ki pu la ke karbiang long se ta karbia phanchot kali la ke athema tribal area po si ki pu ladakh si dolo te ho ne li le ka ning je kali lo jo ladakh si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi. Jadi ada a tribal area la dak bange Karbi Anglong pulo lagi. Amen si Karbi Anglong pulo. Dah elu lagi ala te long si dolo Karbi Anglong. Non ilitum yong si ilitum Karbi atum sensa sate. Bang haro muluk ang bong ilitum bang thong kebra phobak si do non. Tribal ke do anatum chelang pet seta. Bang pharo muluk ang bong pen bang phikebra troxy baksido pusi kado eta ninje lo non chini lo bang phikebra troxy pulotante bongo sena bihar sena tum bang wala non gedo bang pharo bong pen hala tum bang
pokke bracket thom le atlu hala tum si majority jong si ilitum bo tribal tum hanjong si ki plum tu polotante ilitum tribal tum ong imuchot po body ilitum plum tu polote hala so tribal dongke bongo sena bihar sena tum long si chelang dun thurong body election hota lason ki vitang lo 1992 ningkan ki vitang lo la bongo sena tu benar organization pu silam amat ilitum karbi tu hanan bilong amat hala bongo sena bihar sena Boro tribe Naga Kadowe Kuki Reng Ma Kadowe hada konru amat ilitum karbi tu man bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kangtung atum hansi ilitum pe hai bom lo hala tum kape hai kangtung ko pia pasi kape hai kangtung lo athema hala tum ke bongo sena bihar sena tum han thlung na ji pupe karbi tum man ching hon he abinong ke karbi tum han minority ka pinchong isi hala tum claim bom la posi hala tum hansi election pa pe hai bom ti kilo non ta jong si itung tribal ke do ana tum phan thlung nangi pulote hala bongo sena bihar sena tum no si alang litum chelang nun thu pet lepo chelang nun thu pet lote hala tum kape hai kang tum IMLA IMSC MP atum si ako hai thu lepo hala tum hai det lote pilo je plang po bihar sena bongo sena tum hange phlung lelo hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po athema council long ta nange bongali bihari tum handa papi thu dun thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council long karbiang long po amend ta terek nangji puthukok po a resolution long ta aprang da ninge tanglo ASDC CPIML kachari hot kaninge tanglo karbiang long punang ne lake di pu district pusi punangi pu kaniye tanglo latung vivek po anke ku pulo ke plangi ke kache plangi bange karbiang long po amenan ta avitu det po hogalam lo lage la bange dojo ye bange bongo sena bihar sena tu dojo ye la salam bange claim back po la si non itu kachini na ye bange number 1 lo ni lile la tum hanga pe do ta kalilo lage ako yong si nelita neliba ko nani ka manne tum si lai bihu tum han wan bare pe do bare council tum te people si do clip lonte alang tum si kam claim nang po government along le la pen forest along le la ke do long le eviction nang people eviction se alang tum eviction nang po la pen la PGR VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do chip la tum han la eviction nang po people eviction se de la sini tum pu bom lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke assam government si ke claim ko pia po si DGP ar ni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam dat pen la tum DGP bhan de che tong dam pia pot lo kam ke du NGO phak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kak si ke ron ji DGP police pia kam lo ke du lage alang litum kam avele police akam alang litum apar la Assam police atum Assam government si kapin chong toy bongo sena bihar sena tum ar lodo don si lake BD budi ke pidun si alang litum la APHLC ka salam lake tribal atum bang pache chok pa ye thengra karbi atum han minority pa pe dokok nang po phan anke hala tribal atum akapre ka tribal tum an bongo sena bihar sena tum long pache patum dun et nang po phan anke election hudlate bongo sena bihar sena tum aning ke hang ateng men si election pa pe hai long po la pen 2021 aning kanta bongo sena bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP li ke hai gali det ke non ta lai anke ke claim tu ke BJP tum phansi a resim ke en lo bihar sena bongo sena tum phan bongo sena tum la ke tuliram rong hang tum phan omor singh tiso tum phan son la penhala MSC ke do antum MLA MP tum phan anta la bongo sena bihar sena tum si a resim ke en lo alang li tum phan
lapen non and APHLC NGO APHLC itu amenda nanga chong hudun lapen nanga chong hudun na tung malo Christian itu Bible along Ten Commandments along hukum kep along ta kachong hu ke he nupik la ke arnam kroi krip hada ke top du non ge James Hanse ta Bible school ke pasabang apu ge evangelist tulang missionary lapen hala Agustin Kramsa ta ili tum thek long lok ahem long Jesus calls busi cibitan gadi Jesus calls a mission munit kela Jesus tong ke call lo ne Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo Jesus Christo tong ke hang lo ne bongo seda tong ke hang lo ne non ke naga che plang tho bang ke an ke non bang ke hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasabang pubo la penala mohon tisu ta Kristiano munit pubo hala ta kong rong pi ke reverend tulang lagi reverend kong rong pi lagi reverend lagi missionary abuni Christian missionary latungge Christian atom hansi NC Christian lapen karbi tribal atom han kapisung ya kamsi la bongo sena atum RSS atum BJP atum ke claim lo lapen Assam government to ke ar lopensi ke rabdun ceturok la tuke aku kicing nu dahal atum bidigi pidun dahal atum helo lagi la si ilitum inglong aratum an karbi atum inglong aratum an ning dona ning ci biver nang po nilitum ka ning ci kang tum la po hello non hot tribal atum ang bong ka ci bohong ka hi chok ka sap ta claim nang ni ilitum Bihar sena bongo seda tume je chok nang pule ni tume puali jok pa de chok nang de je theng nang ni seta tribal atum ang bong ka je chok ka ci bohong akam ke la ke asap ta claim nang ni lehe no pik akam pusi ni tum pulo lahen lu ni tum